Mae'r fideo yma yn mynd i edrych ar algebra unwaith eto, a Datrys hafaliadau yn cynnwys cromfachau. Yna dylech chi gyd gwybod sut i ehangu cromfachau, cos dyna'r peth cyntaf chi angen wneud yw cael gwared o'r cromfachau. Pa bynnag ddull i chi'n defnyddio i wneud nhw, chi angen cael gwared o'r cromfachau. So os fi'n edrych ar enghraifft 1, fi eisiau cael gwared o'n, so fi'n mynd i edrych ar ddefnyddio het o'n con, so fi'n rhoi cylch a fi'n mynd lluosi gyda'r dau beth yma. So 3 lluosi x yw 3x, 3 positif 3 lluosi negatif 2 yw negatif 6, a mae hwnna cydbwyso gyda 18. A dyna'r rhan anodd wedi wneud. Cofiwch nawr, chi 3 lluosi rhywbeth, wedyn tynnu 6 yw 18, so chi'n adio 6 i'r ddwy ochr, sy'n gadael 3x yn cydbwyso gyda 18 adio 6 yw 24. Mae lluosi rhwng rhain, so gwrthwyneb i lluosi yw rannu, so fi'n rannu'r ddwy ochr gan 3, so x yw, faint o 3 sy'n mewn 24, 8. Gwiriwch eich ateb wedyn trwy roi 8 nôl mewn i fan hyn, 8, tynnu 2 yw 6, 6, lluosi gan 3 yw 18. Okay. Gyda'r un nesaf, eto fan hyn mae rhaid bod yn ofalus chi angen ehangu'r cromfachau. Dyw y positif 1 ddim byd i wneud, dim byd i wneud o'r cromfachau. So fi'n mynd i edrych ar ddull het o'n con eto i gael gwared yn nhw. So fi'n lluosi. So 3 lot o 2, 3 lot o positif 2 yw positif 6. 3 lot o positif x yw positif 3x. Plus yr 1 yw 16. Sylwch, mae'r 1 just yn dod lawr, dyw e ddim byd i wneud y cromfachau. Beth ys ni wedyn wneud yw taclus o pethau, so 3x, mae hwnna'n positif 6 plus 1x yw positif 7 yn cydbwyso gyda 16, so dyna'r taclus o wedi wneud. Cofiwch nawr chi'n trio cadw'r x's, so fi'n tynnu 7 o'r naill ochr, so mae 3x, positif 3x yn cydbwyso gyda 9. Beth sy'n rhwng rhain, mae fel yr un o'ch ben, lluosi, so gwrthwyneb yw rannu, fi'n rannu'r ddwy ochr gan 3, so x yw 3. Eto, amnewidiwch hwnna nôl mewn i fan hyn, so 2 adio 3 yw 5, 5 lluosi 3 yw 15, adio 1 yw 16, so ni'n gwybod bod ni'n iawn. Wedyn ni'n ôl am enghraifft 3, mae 2 set o gronfachau. Nawr y peth gorau chi gallu gwneud fan hyn yw cymryd 1 set o gronfachau ar y tro. So os fi'n rhoi hwnna, ni ond yn gallu canolbwyntio ar 1 set o gronfachau. So etro'n con eto, lluosi. So 2 lot o 3x yw 6x, 2 lot o negatif 1 yw negatif 2. Ni nawr yn gwneud hwn, ni wedi gorffen gyda'r set gyntaf. So fi nawr yn edrych, mae gen i positif 4, a fi moyn lluosi positif 4, yn yr un ffordd, het o'n con eto, positif 4 lluosi gan positif 1 yw positif 4, positif 4 lluosi gan positif x yw positif 4x, a mae hwnna'n cydbwyso gyda 22. Okay. Tacluswch pethau. So pethau tebyg, mae gen i positif 6x fan hyn, a fi mae'n adio 4x, so mae hwnna'n 10x. Mae gen i negatif 2, so meddyliwch negatif 2 ar thermopter, fi mae'n adio 4, so hwnna'n mynd â fi positif 2. Mae hwnna'n cydbwyso gyda 22. Cadwch yr x's, beth yw'r gwrthwyneb i adio 2, tynnu 2 o'r naill ochr, so 10x yw 20. 10 lluosi gan, so gwrthwyneb i lluosi gan 10 yw rannu gan 10. Dull cydbwyso, so mae bob un x gwerth 2. Eto, chi gallu amnewid pethau mewn fan hyn. 3 lot o 2 fan hyn yw 6, tynnu 1 yw 5. 5 lluosi 2 yw 10. A wedyn draw fan hyn, 1 adio 2 yw 3. 3 lluosi gan 4 yw 12, so 10 yn dod mas o fan hyn, adio 12 yw 22.
Okay. Dau enghraifft ar ôl o'r ein. Okay, fan hyn. Eto, dull sy'n siwto chi o gael gwared y cromfachau. Fi'n mynd i gadw gyda'r dull etro'n corn. Sylwch mae -5x dim byd i wneud yr un. So, 4 lot o 5 yw 20. 4 lot o positif 2x yw positif 8x. Tynnu 5x. Mae hwnna cydbwyso gyda 23. Tacluso pethau fan hyn. So mae gen i 20. Mae gen i positif 8x. Tynnu 5. So mae hwnna'n gadael fi gyda positif 3x yn hafaliadau 23. Fi'n tynnu 20 o'r ddwy ochr. So mae 3x, positif 3x yn cydbwyso gyda 3. Fi'n rannu'r ddwy ochr gan 3. So mae bob x gwerth 1. Eto, amnewidiwch yn ôl mewn i wirio bod yn cydbwyso. A wedyn yr un olaf fan hyn. Dau set o cromfachau cynnwys negatif, arwyddion negatif, byddwch yn ofalus. Okay, ble mae'r papur? So eto, fi'n neud un set o cromfachau ar y tro. Okay, so fi'n neud hwn gyntaf. So 4 lot o negatif 4, hwnna'n negatif 16. 4 lot o negatif x, hwnna'n negatif 4x. Symudwch hwnna draw. Nawr, byddwch yn ofalus fan hyn. Maen nhw'n hoffi roi rein. Hwnna'n negatif 2, lluosi gan 2x. Okay, so negatif 2, lluosi 2x yw positif lluosi negatif 4x. Negatif 2 lluosi negatif 1 yw positif 2. A hwnna cydbwyso gyda 18. Tacluswch pethau. Mae gen i negatif 16. Fi angen adio 2. So hwnna'n mynd â fi lan wrth y modd ar 1 negatif 14. Mae gen i negatif 4x a fi moyn tynnu 4 extra. So hwnna'n mynd â fi lawr negatif 8x. Yn hafaliadau 18. Okay. Nawr chi mae'n cadw'r x's. So mae hwnna'n meddwl fi'n mynd i adio 14 i'r naill ochr. Yeah. So negatif 8x yn cydbwyso gyda 32. Beth sy'n rhwng y negatif ar x, negatif 8 ar x yw lluosi, so fi'n mynd i rannu'r ddwy ochr gan negatif 8. So bob x wedyn yw negatif 4. Okay. So dyna ni. Redwch nôl ymlaen trwy'r enghreifftiau. A nawr, mae gen i ymarfer bach i chi sy'n debyg i'r cwestiynau gyntaf. Okay. So dyma nhw. Dyma'r 5 cwestiwn fi moyn i chi geisio ateb. Gyntaf fel bach o ymarfer. A pob lwc, a mwynhewch.